Oleme täna tulnud Tapa sõjaväelinnakusse, kus kohe-kohe-kohe peaks luurekompani alustama enda ülesannete täitmist ning meie meeskond samuti saab võimaluse nendega kaasa liikuda. Täpselt ei tea hetkel, mis saama hakkab, aga uurime natukene maad, vaatame, mis saab ja tuleb tore. Täna infiteerume operatsiooni alasse. Ööpimeduses, mis töö on luure sõber, varjab meie liikumist. Hakkavad asjad juhtuma, ütleme nii. Meil siin üksuses on kombes möllata ja sajaga alati teha. Seega kõik poisid on nii vaimustuses ka ja raske on kasarmus olla. Tahaks metsa, seda kutsub ja lähme, teeme ja toetame brigaadi plaani. Oleme jõudnud operatsiooni alale, kõik autod on kohal, sõitsime siia ilma tuledeta. Endiselt täpselt ei tea, mis veel saama hakkab, kuid varsti hakkame alapatrullima, siis enne metsa ja ma ei tea, sellest tuleb tore õhtu. Kõike head!